Jotana lamsogo ani Kokborok ST YouTube channel hingke chung tabo khane lenjai BA first semester Kokborok major paper 2 ni internal exam ni question te answer number mari 2 ni hingke nora video no paitha jara nai di te video no paitha jara nai ma yagola chaja khangke ba ani o channel na subscribe te video no like khlai rebedi hingke ate buji buino share khlai di ade ke chung tabo bisi ko se ani chini video senglai sinai pula tongo dongono bongsi thakur ni soimung tamo tei bini sija koklom ni mung sidio Hiromong tongo bongsi thakur ni soimung ungkha Amarendra Dev Burma bini sija koklom ni mung ungkha dongono ringde koklom take 2 number tongo ti tun koklom sinei sabo tei bo bisio karijaka Hiromong tongo ti tun koklom sinei ungkha Ramkumar Dev Burma bo 1983 bisio karijaka Hingga dia bini je sijang mani amo hingga tu cina kuroi je karjang mani sini tongo. Tapi ke 3 number tongo nadi amarani kok thai ni kok mang tamo bebus a kok thai ni kok mang sidim. Firmo tongo amarani kok thai ni kok mang kham kuno dino thagya eba kemaya kok no hino. Mana je kemaya kok mata. Hingga bebus tamani hingga bebus a kok thai ni kok mang ungkha. Jesek pana sadi tobo bujia no bebus hino. Taboke 4 number tongo sari saltangke saborok borok ki filmani kokno sajakha hengke firomung tongo nadi bura bai buri chok hukni nogo ki fil mani kokno sajago kita senai o bebos hinama nol ta bisa saikna nai bebos mane nujese je khorosa borona nujese pona sadi bujudi babuji no hino bebos taboke 5 number tongo maidol ta mono hin Samalan Dev Burma bai sujak eba karija koklom ni mong tamo hiromong tongo nadi maidol ungkha mia sarik ni mai kechang no tini purungo doloi sokoi chamano maidol hino taboke hiromong taisa tongo Samalan Dev Burma bai sujak eba karija koklom ni mong ungkha hasu gonangai mai selipina jong tai kasake tongo kok thai rok tongo bonmonia hingke oboke 2 tabini taboke nadi 6 number phaika hasu gonangai mai selipina jong koklobo butang wai bosu khusajak hiromong tongo koklobo hasu gonangai mai selipina jong o kok butang tang dok khusajago tai botongo hasu gonangai o kok butang hinke tang sini hingke taboke nadi 7 number tongo dingera tamono hin hiromong dingera ungkha wa bai snamjak mai dawui tijaknai manui hingke tabo sini 6 bai 7 ni question jara paikha taboke 8 tongkho 8 number ni question rok total no rongna ang 11 ta share khlainai taboke 8 number tongo boyar furuksa langma horia hatai furuksa langma sogya o kok butang boroni hiromong tongo Srikurung Chandrakanta Murasing bai sijak holongkok sao bolong bising ni o kok butang taboke 9 number tongo holongkok sao bolong bisingo koklobo kaibusu kerengko thomani kursajak kok khujajaka hingga man ketonor koklo pore nesidi angamoni answer sidi dia taboke 10 number tongo nade norongno khulumjago koklob sinai norok hinmani sabono bukhak gesi surka hingga firomong tongo sikala chela phansa ganang yago sengkrak tuimanai borok no isi surok taboke 11 number tongo yako thom tamo ti bomol tamo ni sungo hingga ansa tongo yako thom ungkha riganai takpuro kathon mani manoi no hino hingga te kesa tongo firongmong bomol ungkha riganai paliwo rimani buthaino bomol hino taboke chini video asuno normal te gotoi finai jatana hambai